Halo teman-teman semua, kali ini Mas Tri hunting kereta apinya ada di stasiun Tambun teman-teman. Nah ini stasiun Tambun, ini kalau ke arah timur sana yaitu stasiun Cibitung, stasiun Cikarang, arah ke Yogyakarta, Semarang, Surabaya. Dan kalau ke arah barat sana yaitu arah stasiun Bekasi Timur, stasiun Bekasi dan arah Jakarta. Kita akan hunting kereta api di tempat ini. Kereta api apa saja yang akan melintas, tonton terus sampai selesai. Jangan lupa berikan like, share, komen, serta subscribe-nya, karena subscribe itu gratis. Dari arah barat sudah terlihat lokomotif WC206. Ini kereta api monster. Dari arah barat kereta api melintas langsung jalur 2. Kereta kontainer teman-teman. Rangkaian panjang nih keretanya nih. Jangan lupa utamakan keselamatan teman-teman ya, safety first untuk yang menonton kereta maupun yang hunting kereta api. Wah, full muatan ini teman-teman. Kereta api panjang full muatan ya, kereta kontainer. Kereta api jarak jauh melintas langsung di stasiun Tambun teman-teman. Harga rumah anggrek teman-teman, ngebut banget. Wih, papasan teman-teman. Mantap. Jalur 2 masuk komuter lain tujuan Cikarang, jalur 2 10 kereta K5564, jalur 2 tujuan Cikarang. Kereta api Mataram teman-teman. Via Manggarai persiapan berangkat kembali. Kargo komuter lain persiapan diberangkatkan dari stasiun Tambun dan melanjutkan perjalanan menuju stasiun Bekasi Timur. Ini sudah mulai terlihat KRL komuter lain tujuan akhir stasiun Cikarang, persiapan masuk di stasiun Tambun. Jangan lupa utamakan keselamatan teman-teman ya, safety first untuk yang menonton kereta api maupun yang hunting kereta api.
Ada di sana Anda perhatikan celana dan jalur 1 masih memenuhi tujuan Cikarang, jalur 1 rangkaian 12 kereta K5118, jalur 1 tujuan Cikarang 12 kereta. Tujuan Angke via Manggarai berangkat Cibitung 12. Ini sudah mulai terlihat lokomotif CC 206 nih. Ngebut banget teman-teman keretanya. Jalur 3 kemudian tujuan Angke via Oh, mantap. Wah, kereta api Argo Sindoro teman-teman. Kereta api jarak jauh melintas langsung di stasiun Tambun teman-teman. Kereta api Papandayan teman-teman. Ngebut banget nih keretanya. KRL Kementerian tujuan akhir stasiun Angke via Manggarai. Persiapan diberangkatkan di stasiun Tambun. Melanjutkan perjalanan menuju stasiun Bekasi Timur. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton videonya sampai selesai. Jangan lupa berikan like, share, komen, serta subscribe-nya. Sampai jumpa di video hunting kereta api selanjutnya.